Et pourquoi vous avez refusé de saluer le président Dadis ? Hein ? Pourquoi vous avez refusé de saluer Dadis, le président Dadis ? Ko fii honɗun salunoɗaa hirondirde e président on Dadis? Parce que hari lan seytini. J'étais énervé. Énervé, pourquoi ? Aɗon seytinani hombo? Ko mi barminaa kon. Le fait que je sois blessé. Vous avez estimé que c'était lui le responsable ? Kere miijuɗaa ko kanko waɗi ne? Non, min hakkille an araali innugol ko kanko waɗi. Min ko waɗuɗo lan on ko PV e groupe mun on felli lan. Mais en ce temps, mi yiɗaano yiide ɓorniiɗo tenue few. Bon, mon esprit, c'était pas ça. Je sais que ce qui m'ont fait, c'est les gens de PV et de son groupe. Mais en ce moment, je ne voudrais même pas rencontrer un homme en tenue. C'était ça. D'accord. À l'hôpital, vous étiez nombreux, les blessés ? Hari ɗon ɗuuɗunoo ka labutaani, barnooɓe. Eɗen ɗuuɗunoo buy. On était nombreux, trop. Et toutes ces personnes-là avaient été blessées au stade. Ɓen fof ko ka stade barminaa. Ɓen fof ka stade. Min ko chance mi heɓi ɓaa mi hawrondiri oɗa, parce que hari buy no waali ka urgence ga, ɓe naɓaaka hay ɓe ƴawnaa dow ton. Min ko ɓaa mi hawrondiri on mo mi anndindiri ɗon. Ko on chance mi heɓiri, mi ƴawnaa dow ton, mi naada. Salle mo mi naada on ko min tun hay atti na, hay min adaa naadeede nder ɗon. Donc, il y avait beaucoup de blessés. Moi, j'ai eu même la chance, hein, le fait de rencontrer quelqu'un que je connaissais là-bas, on m'a fait monter. Il y avait d'autres qui étaient là, qui n'avaient pas eu accès à ces salles-là. La preuve, cette salle, là où on m'a envoyé, j'ai été la première personne à être admise là-bas. Bien. Et on vous a dit que colonel Tiegboro venait souvent à Donka, n'est-ce pas ? Ɓe innuno wo colonel Tiegboro no ara Donka soono kala ne. Ah, wonno ɗo aynude woɓɓe goo ton. C'est quelqu'un qui surveillait un autre malade là-bas qui nous a dit, ah, que colonel Tiegboro venait tout le temps là-bas. Vous l'avez vu, vous ? Onon on yiino mo? Min mi yi'aali mo, ko wonnoɗo lan aynude on, e on sen do yi'i mo. Moi, je l'ai pas vu. C'est celui qui était à côté de moi là. Et ce jeune-là, c'est eux-là qui ont vu colonel Tiegboro. Vous avez mis combien de temps à Donka ? O balɗe maa ɗun lebbi jelu waɗɗon kon Donka? Mi annditaali ɗun ɗon. Non, je ne peux pas reconnaître. Vous avez fait 3 jours, 4 jours ? Balɗe tati. Non, neeɓuno de. Et ça, à peu près no gasa wonno telen un mois no gasa. Non, ça a duré, hein. Peut-être ça peut arriver jusqu'à un mois environ. Et l'hôpital a été militarisé pendant combien de temps ? Sori ɓen yawno ɓe huɓiti labutaani on wono balɗe jelu, sori ɓen wonno ton? Non, ɗun ɗon mi anndaa, min ka mi naadanoo ɗon, ko ɲande mi yaltaynoo, mi yaltina, hari ko yaltugol lan ngol fop, ko ɓe yaltinan ka terrasse, mi wona ɗon fii yo henndu wifan. Bon, moi, je ne sais pas, hein. Depuis qu'on m'a envoyé là-bas, là où on m'a envoyé, j'étais dedans. Mes sorties, c'est tout juste pour prendre de l'air et rentrer. Non, je veux savoir à quel moment précis vous aviez senti que les militaires n'étaient plus là. Ko honɗo tuma annduɗon hari jooni sori ɓen yehi, ɓe iwi ton, ko honɗo tuma? Non, mi anndaa, parce que hay ko ɓe yaltinta lan ka yaasi ɗon, ɲande ɓe aranno fureeji ɗin ka ɗuma, ka mosquée. Nde ɲande gaz ko ɓe fellunoo ɗon kon, ɗun kadi ɓaari an mi faɗɗano ɗon. Bon, vous savez, moi, je ne savais pas. Même le jour où ils ont fait la restitution des corps là, là-bas, les gaz qu'ils ont tirés là-bas, là, quand les gaz là sont venus, quand j'ai inhalé ça aussi, j'étais tombé en syncope ce jour-là aussi. Boubacar qu'on a tiré à Cosa, c'était un mineur ? Boubacar, o Boubacar mo ɓe wari Cosa ɗon, hari ko paykun? Paykun wonnoo kun ekkitaade atelier coiffure. C'est un petit apprenti. Oui, est-ce qu'il était qui apprenait la coiffure. Est-ce qu'il était mineur ? Hari ko paykun kun. Ko paykun, paykun, ah, parce que laajti mo. Bon, moi, je suis plus âgé que lui, c'était un jeune. Encore une fois, toutes nos compassions. Kamɓe are mo yurmina on nani. Monsieur Bah, je voudrais juste revenir sur un aspect de votre récit. C'est par rapport à l'agent ou aux agents qui ont tiré sur vous. Dans votre récit, vous avez dit que c'était des pick-up dans lesquels avait pris place monsieur Claude Pivi. Vous avez indiqué qu'il arborait une tenue militaire, ne portait pas de béret, mais plutôt des coris. C'est cela ? Jooni, are kamɓe ko en artu, Cosa ɗon. Felluɓe on ɓen. Ɗon innuɗon hari pick-up on, tawi colonel Pivi hari mo nder ton. Kono kanko hara o hippanooki beere, mo wanno tenue. Kono hari mo ɗumannuno ceeɗe ɗen ɗo, o si tawi kono. Ceede alaa ɗum yi'i ka hoore makko. E lincoy boɗewoy. Oui, oui. Et avec l'étoffe rouge là. Et avec des cauris, oui, c'est ça. Et une corne, il a précisé. Une corde, oui. Une corne, alaadu. Alaadu kadi no hatno woni. Alaadu, ah. Oui. Ou avec une corde aussi. Alors, c'est monsieur Pivi lui-même, Claude Pivi lui-même qui a tiré sur vous, ou bien c'est un des occupants de l'un des pick-up qui a tiré sur vous ? Procureur on haray mo humpa si tawi ko Claude Pivi tigi felli on, kaa ko agentjo makko felli on. Ɗon mi waawataa innude ko oo ɗon maa ko oo ɗoo, mais ko kamɓe ari felli men ɗon. Je ne peux pas dire là-bas, c'est tel ou ce n'est pas tel. En tout cas, c'est eux qui sont venus là-bas, ce sont eux qui nous ont tiré sur nous. Avant que vous, vous ne receviez le tir, quand on a tiré sur Boubacar, enfin, avant qu'on ne tire sur Boubacar, vous avez précisé que quand vous avez vu les pick-up passer, vous avez dit que ça, c'est monsieur Claude Pivi et ses hommes. C'est ce que vous avez dit ? Ado ɓe tiiru, ado ɓe fellude Bokar. Ɓay ɓe felli, innuɗaa ka ɓe felluno, ka ɓe feƴƴuno, innuɗaa e ko Pivi ni, ne? Ah, ko ɓe feƴƴata, ɓaa mi yi'i ɓe feƴƴa ɗon. Min ni e ko Pivi e groupe makko on ni. Au moment où il passait, je dis oui, on a dit c'est Pivi et son groupe ça. Oui. En ce moment, est-ce que vous l'aviez aperçu, monsieur Pivi ? Vous l'aviez aperçu et reconnu avant d'arriver à la conclusion que c'est lui et son groupe qui passaient ? Ɗo yon innude hare ko Pivi ni e groupe makko on yiino mo ka oto ɗon anndituɗon mo. Fedde ko feƴƴata. Mi yiino mo ka oto ɗon, mi annditi mo, ɓe yehi dow ɗon seeɗa, ɓe dari. Je l'ai vu là-bas, je l'ai reconnu. Ils sont partis là-bas. Quand ils sont partis un peu en haut, ils se sont stationnés là-bas. Alors, quand l'enfant Boubacar a reçu le tir, ils étaient encore arrêtés ? Ou bien ils ont tiré avant de continuer ? Fendo Boubacar, han Boubacar fellete. Ɓe fellu mo, ɓe feƴƴi ka hari ɓe darno si ɓe felli, ɓe ɗo faalaade. Ko ɓe feƴƴi ɗon, miɗo reeni ɓe haa ɓe daroyi dow. Quand ils sont passés, je les regarde, je les observais jusqu'ils sont partis s'arrêter en haut. Après, ɓe felli paykun kun. Après, ils ont tiré sur le petit. Ɓe felli paykun kun ɗon, mi paniki. Parce que si mi panikanooki, mi dogayno min kay, mi yiltitoo ka nder cour. Parce que yimɓe ɓen fof dogu naati. Bon, min ko min dogi fii yaagol hocca paykun kun. Quand ils ont tiré sur le petit, j'étais paniqué. Sinon, moi aussi, je devrais retourner courir dans le... Mais je suis parti, j'étais paniqué, je suis parti pour sauver le petit. Là où j'ai pris le petit, c'est là-bas où moi aussi j'ai reçu une balle. Quand vous êtes venu pour prendre Boubacar, ceux ou celui qui a tiré sur vous était, vous pouvez estimer la distance qu'il y avait entre vous, c'est entre vous et moi ici, par exemple ? O, fendo arnoɗaa, ɓay ɓe felli Boubacar, felluɓe Boubacar ɓen. Ha? Wo si tawi ɗon waawi eɓɓanaade ɗum hakkunde mum, wano ka wonɗon ɗo e ka ɓeya dari ɗon, wo si kay no. Non, distance on no ɓurnoo ni. Non, la distance, c'était plus que ça. D'accord. Mais vous avez pu quand même remarquer que c'était le même groupe qui avait passé préalablement. Kono on taskike ko on groupe feƴƴuɗo tigi woni ko waɗi. Ɓe yahaali goy. Ils sont pas partis. Ils sont... Ɓe yeeso ɗon ɓe dari. Ils sont venus devant, ils se sont arrêtés. Ils étaient même pas partis. Na feƴƴugol de, ɓe ari ɓe waɗi problème, après non ɓe yehi. Non, c'était pas pour passer. Ils sont venus, quand ils ont fait le problème, après ils sont partis. D'accord. Je vous souhaite un meilleur rétablissement et bon courage. On est arrêté. Merci, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Jonnude on kellal ngal. Allahumma amin. La défense. Merci, Monsieur le Président, honorable assesseur, de nous avoir passé la parole. Monsieur Ba, Oui. Juste quelques questions, hein, parce qu'il y a tellement d'incohérences dans vos déclarations. Est-ce que, selon vous, quand le groupe de militaires sont passés, le fait que les gens ont crié que Pivi, c'est Pivi qui passe comme ça, c'est pourquoi vous portez des accusations graves comme ça à l'encontre du colonel ? Inna goɗɗo wowli goy, ko min tigi yi'i mo. Wo si tawi fii ɓa yimɓe ɓen inni, a, soori, sete soori feƴƴi, he ko Pivi feƴƴata non, wo ko ɗum ɗon woni ɗon tooñirɗo mo, ɗon ko kanko. Min ko min tigi yi'i mo, na goɗɗo wi'i ko ɗumani. Min ko min tigi Pivi feƴƴi, ko Pivi ni. Fow inni, "Ah, ko Pivi min ni, ko Pivi feƴƴi ɗo." C'est moi-même qui l'ai vu, hein. Je l'ai dit, quand il a passé, je dis, "C'est Pivi." Les autres disent, "C'est Pivi." Oui, je dis, "C'est Pivi." Je l'ai vu de mes yeux.